Qanorsut immaqa? Isorarialaartuga. Slalom, ila. Ha? Slalom, taama taasarpa. Slalom. Uanga lifti. Aa, liftiuarmi. Sooruna aqqusineq aappiukkatuara. Tassa, taamatsinni. Aqqutaa, aqqutaa, aqqutaa. Sisusut filmiliorumaarpatsigit, ila? Ja. Takuliuk. Takuliuk. Ja, saarlil. Ha? Kakkaasa. Soorlu uagumma aatinnikuusugut. Pikanilluta ila. Qanoq ippa? Aamma. Aa. Ataataata majuuttaqattaarujoorpaa. Ataatapajuk. Hov. Nikueqqariarlutit. Aana. Ai. Naa. Qailumi. Aallartippoq. Qaariarit. Qaariarit. Uatsi. Aamma unipput ingallaffissanik. Hej. Hej, YouTube. Ippassaq sungiusarami, ullumikkut sungiusaqqilaarpoq. Ila. Una ugguuna misileriarlugu, taava una misilinniarsarissavara qeqqaninngaanniit. Sangusaartalerami, una misileqqaalaariarlugu sangusaarluni. Pissanganaq. Ativai, misilinnialeqaa. Ja, sangusaarujuunnguaq. Qanoq ippa? Ha? Qanoq ippa? Ajunngila? Ungasippat? Ungasilaarpa? Qeqqani ikanngaanniit sisooqattaarputit aatsaannguaq. Aakana ataata. Utaqqivaatit. Naa, Ivalukkut. Aallaqqut. Woo! Yay! Naa, qupu aallaqqipallak. Ja. Naa. Ila. Ipivippunga uanga majualaarama piku. Naa, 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 naa. Hau. Misileqqilerpaa. Aappassaa. Ii. Hansen. Kakkaasa. Nuannersisikkunarpaa. Pingajussaalerpoq. Pingajussaa majuarujoorpoq. Pikkorik. Akan ataata. Tassalu usarpaa. Ila. Bye. Sisorarsuareerluta. Palisa. Angerlaratta nerarujoor. Arlaannik oqaasissaqarpit? Neraruma sianerlugu savaam. Baajorniuk? Baaj ingileqqakkut. Tassalu ulloq. Baaj. Ikkusiinnaruk.